pendek kali. Siapa tadi mereka? Shalom. Selamat hari Minggu amanginang dihita saluhutna. Tapahohoma tapukama perminggota di bagasan manogoton. Mare dehita sian nomor 110. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Nunga dipabotohon ibana tuho, ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niniluan ni Jehovah sianho. Ima na mangulahon sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di Banua Gijang. Sa lehon matuhami roha na togu. Na badia pikiran na denggan dohot roha na ringgas. Pasauton ulaon na denggan.
Say lehon dame tu hami, asa sonang hami mangulu di bagasan pangodingimi. Say marsigatung tu hatam mahami, maradopon saluhut musunami. Say ramoti jala pargugoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahamu. Maredes yang nomor 650. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mu donatorasmu asa martua ho, jalaleleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah di Batam diho. Patik paonopon, unako mamuno, patik papituhon, unako mangalakop, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unang hoolo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita siang Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbar tepati mi. Amin. Mared dehita. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangyang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asiniroham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, se sama dosa nami saluhut na, say sungguli maroha nami, asamumba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Roma hamutu ahu, asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah.
tung sura rarado samuna songon abit bunga dab-dab, botar do bahenoku songon itak, nak perara songon abit hasuba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon madidebatana di ginjang. Amen. Kor lansia. Maredehitas yang nomor 450 sia. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion tarsura di pesalmen 34 ayat sada 1 margati soring hitam majahasa. Ede sian si Daud. Uju nalalayan ibana di paula di joloni raja Abimelek napalahohon ibana gabe muli ibana. Pujiyo kuma Jehovah sifat-sifat hari saitong ma puji-pujian na di bagasan pamangaku. Jehovah do dipartanggulhon rohaku, begione akan nadangol mai jadi lasma rohana sida. Dongahani hamu maau pasangapon Jehovah, rap mahita patibulhon gornai. Hulului do Jehovah jadi dialusi ahu, jala dipalua au sian aka hagogotako sudena. Sai manatap-natap nasida tuibana, jadi siharma panai nasida, jala naso tupa tari labuhan sidai. Jauh-jauh do nadangolon gabe ditangihon Jehovah, jala dipalua do ibana sian hagogotanna sudena. Marsaro do suruan di Jehovah humaliang akana makabiari ibana, jala dipalua nasida. Ido sahatna, martua do akan atau mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Markor ina Jericho.
Mariteritas yang nomor 202. Hati dakon maha porsiauta songon dan hati dakon idongata saha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tomo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iba na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea sato di porbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahun tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangohumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot hatai nama dohok. Mulak mangulu sogot daging halak na mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Kor ina Kamis. Kor ina Kamis. Mari
Shalom. Tapi kema tik-tik na masa do tik-tik na neng masa di huriata di minggu pasapuluh sadahon dong Trinitatis doh topik ngolu naim baru di bagasan Kristus. Sada Romawi tik-tik nama ragam. Sada ucapan salam parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas nihuria nama dohoti parmingguan sodarion. Jala aka tamue nami na sadarion dope parjalu sahali marminggu di garijaon. Upasatami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita marhite parminggota sadarion. Nomor 2, hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh turuas nama ulang tahun dohot nama ulang tahun hodripe di tanggal 5 Agustus 2024 ton. Saya di lewat debatama gajang ni humur ahi pason dot akalas ni roha. Hata ni debata tu nama ulang tahun dienet sian pasalmen 37 ayat 4 songrom mahatana jala halomohot Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Akagoar nama ulang tahun hatu tubuh dot hotripe boima taida di infokus garejata. Nomor 3, ruas namoding. Di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024, nunga marujung ngolu sadaina, ima inang en boru simanjuntak, opung Nikolas boru, nahina baluhon amang petobing, alamat Jalan Sekapuas, nomor 66, strip out 88, Wek Bethlehem. Tatangnya koma asa tumibu tarapul di keluarga na ditinggalhon di patupado parmingguan di rumah duka masuk pukul 10 wib na dihuluon inang Bibel Pro te boru tambunan. Nomor 4, papungo pelean sadarion papungon pelea tujolo do 2A do 2B do hita tuha perluan nihuria do sentralisasi. Napa duahon hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 neneng ro papungu pelea tujolo do 2A do 2B hita tuha perluan ni pembangunan do sentralisasi. Nomor 5, sumbangan tanah timbun kara. Di jalur huriata do sumbangan tanah timbun sian piga-piga ruas akagoar nama nyumbang boi mata jaha distensilan warta jemaat maulea tema di pasahat turuas nang menyumbakon tanah timbuni imana dipudi gedung sekolah minggu. Saya dilewat tuhat tama pasu-pasu. Nomor 6, panitia pesta tahun Okumene inklusif dan pesta Gotilon HKBP Immanuel tahun 2024. Hobar tu program kerja panitia di pesta huriata ima pencarian dana melalui bajar dot lelangkor domutusi di patupa do bajar di tempat dot lelangkor dung sipul parminggon pagi dot siang. Asaria mahita sude ruas lau mendukung kegiatan pencarian dana na di patupa panitia pesta ni huriata. Jadwal bajar dan lelangkor boi mata bereng di sensilan di warta jemaat. Nomor 7, Dewan Kononia Naparjolo. Perayaan Hari Kemerdekaan RI ke-79 di HKBP Immanuel. Tu hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 di Patupado Aka kegiatan perlombaan untuk memeriahkan perayaan HUT RI ke-70 na dikoordinir seksi perempuan masuk pukul 9.30 ralat amang disitar surat pukul 8 sasitongna pukul sia 30 maringanan di komplek garejata domutusi pinangiduma tusude parhalado anak sekolah minggu remaja na poso bulung ama ina lansia na adong di huriata asaria ita madohoti acarai napa duahon seksi na poso bulung
Di tanggal 1 Agustus 2024, Borhaddo Yana Kota Naposobulung, Patrick Sitorus, Mandohoti, utusan konferensi Naposobulung HKBP, maringanan di Perkampungan Pemuda Jetun Silangit. Tatangnya koma asa denggan mardalan ulaun konferensi di Bagasadame sian debata. Nomor 8 sia 10 Boima Tajaha Ria Mahita Madohoti Partang Nyani. Nomor 10 sada Boima Tajaha. 12 jadwal parkour tu Minggu 10 Agustus 2024. Minggu pagi gabungan Bethesda, Ina Bethesda. Minggu siang Ina Kamis, Ina Hana, RNH KBP, gabungan 1 Dohot Ina Galilea. 10 tolu ruas naop name di rumah sakit Dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Na parjolo opung elo boru tobing sianwek Jericho pemulihan di Tonga Bagas. Na paduahon Nyonya Situa Pardede T boru Simanjuntak sianwek Bethesda pemulihan di Tonga Bagas. Na patoluhon IJH Simanjuntak sianwek Bethesda opname di rumah sakit di Batam. Nomor 4 Santriawan Manalu sianwek Nazaret Marsaid di Tonga Bagas. Tikting tambahan tuna Marsaid. Nomor 5 Nyonya Sinaga Boru Nenggolan Norta Bolu Nenggolan opung Mona Lisa Boru sianwek Kana opname di rumah sakit Adpen. Nomor 6 Nyonya Simatupang Rusti Boru Aruan opung Indra Boru sianwek Jericho opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Tatangnya koma asabui hatop malum ruas namar said di rumah sakit dotna pemulihan di Tonga Bagas. 2 Romawi warta keuangan sentralisasi dot non sentralisasi keuangan Diakona Sosial Huria dohot keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni garejata tu sentralisasi dot non sentralisasi Boima Taida di lampiran kolom parhepengon ni huriata na adong distensilan. Mauleatema tusude ruas napasaton peleat bulanan, peleat tahun, parpuluhan, hamuleateon, diakoni sosial, dot pembangunan tuhuria. Di pasu-pasu tuhata mahita. File warta jemaat lengkap, Boima Taida marhite scan QR kode na adong di halaman terakhir warta jemaat tahun. Songonima tikting na masa, dohot naneng masa di huriata. Shalom. Tapasahat ma peleata sada A sada B huhut mahita maredes yang nomor 657. Sana
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanginang, songoninang remaja na posobulung, hita saluhuna namarpungu di bagas coron, pasahatay mas selamat hari Minggu madi hita saluhuna. Nungabongot hita di Minggu pasapulu sadahodong Trinitatis, jala hatani di bata, di parpungwata di parminggota sadariong, tersurat di Efesus bidu 4, mamukas yan ayat 25, tolhastu ayat 32. Hujahama di tonga-tonga ta amanginang, paihut-ihut hamuma di bagasan rohamuna. Di baheni bolokon hamuma gabusi, hatahok kamuma nasitong, ganup tudonganna, ay ruas dohita sama hita. Ia terima samu, unang mamerdusa, unang masanga mate mataniari, somitop rimas muna. Unang pasiat hamu si bolisi, naung manakoi, unang bemanakko, mula-ulaw maibana, tangan nai masumarihon nguluna. Asa adong lehonon na tunahurangan. Unang maruar hata na busuk sian pamangamuna, naing manadinggan na tau padinggat ton na humurang, asa dapotan uli na ubigisa. Jala unang maarsahi hamu to di perbadian ni debata, naong disahapon tu hamu tu ari haluaw ni. Dau masian hamu nasa riting ni roha dohot muruk dohot rimas, nang hata songgak-songgak dohot icak-icak, songoni nasa hajahaton. Alay gabi nabasar mahamu sama hamu, akka para si roha, masih sesado sama hamu, songop panesa ni debata di dusa muna, di bagasan Kristus. Ido sahak ni turpuki. Amanginang remaja na posubulung dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Macai gudang do akka hai baruon di patupa akka halak Kristen di mula niha Kristenoni di bagasan akka pikiran di bagasan akka parangi dung di jalo nasida Kristus Yesus si palua di nasida. Asadada holan berubah nasida secara identitas sian halak naso porsea gabi porsea di Kristus Yesus manang gabi didok mai Kristen alai dohot do roha nang pikiran nasida dohot akka ulaw nasida gabi baru alanyaha ala di jalo nasida do akka jamita nama dok pabua akka parangi na julo akka pangalaho naung lelengi nunga dipersilakon Tuhanino ni dihau pinor silang parangi na lelengi akka hagiot lau mangulahon dosai i menuju tuhamatean mabahek kita gawe sirang sian debata alanido dipersilakon Tuhan Yesus do akka parangi dihaporsiai akka naporsiai jala alanido radina sida mangulu di bagasan ngulu nai baru molohya tabereng inang amang taringo tu ulok tu karsisik sesongon nadong nai baru di bagasan ibana HP holan sisi na do martukar anggo pangalahona tongdo pangalah ulok tongdo menurbingi tongdo margeloki nangpe sisi na baru alayanggo pangalahona hotdo manguluki jolma do manguluki tengguluk memang nguluk do alai molotabereng metamorfosis ni kepompong gabi kupu-kupu sian bentuk nape marasing jala sian haulion nape marasing kepompong nasongon giluk hian ibana tangapala adong jol mamak kalau mohoni alaidung bermetamorfosis ibana
Muba ibana gabe lam tu ulina, gabe kupu-kupu, laos bu ibana habang jala uli idaon. Alani hak Kristenot tape tahap persiai perubahan yang ingin dikerjakan oleh orang Kristen alani Kristus di sobaibana dang songon namar tukar sisik, songon uluk namar tukar sisik. Alai songon metamorfosis ni sian kepompong gabi kupu-kupu do. Idolana molope adong akka halak holan memoles-moles bagian luar, holan paturehon akka ruhut-ruhut parduruna, alayang go halak Kristen diboto do. Dang say holan ruhut parduron, penampakan luaron si patureon. Alena rikot ikon borha do sian bagasan roha. Ikon roha doh pikirat tapar bagasan ido parjulu di pai baru asa tarparangi kita nang parangine baru. Jadi perubahan adong dihitai inang amang, perubahan adong di bagasan ngulu ni halak Kristen, dang perubahan tukar sisik holan paturehon na di luar, tapi itu perubahan yang terjadi dari dalam. Jala perubahan itu terjadi sangat-sangat luar biasa, perubahan yang total di bagasan parnguluni hita jolma. Ido didok Apostel Paulus tuhriana di Efesus. Nungagabe ibaruham. Orang Kristen itu yang menerima Kristus Yesus sudah dibaharui. Alani ngulunai baru nama Jupang di bagasan ngulu ni halak Kristeni. Akka halak Efesus mungkin ada orang sok Kristen na sida margabus biasa. Nah seorang do bae parheon nama parheon ina lubba margabuskan di huri Efesus, mungkin akan banyak yang menjadi juaranya. Huria Efesus sebelum gabe Kristen na sida gudang do nang nasida akka panakko. Mereka terbiasa mencuri. Alai dung gabi Kristen nasida unang be manakko ninna aposteli. Doh tangan na may mana mangula asabui adong lehonon na nang tuak kana hurangan. Halak Kristen na adong di Efesus ada orang sok Kristen nasida terbiasa seperti tadok majo tong sampah, menyimpan yang bau-bau di dalam hatinya. Akka kemarahan, akar pahit, kebencian, dendam, imakan naginwaran nanaking di ayat 30 sadai, riting ni roha, muruk dohot rimas, hata songgak-songgak, icak-icak, dohot nasa hajahaton. Sadok rohani halak Kristen na di Efesus, sotong sampah, tempat menyimpan hal-hal busuk, tempat mameop dendam, tempat mameop nang akka rimas, dohot akka riting ni roha. Alai didok Apostel Paulus nunga di pai baru hita, nunga di pai baru marhite-hite Kristus. Alani sudi akka parange naburuki ikon dibolokon, ditanggali jalaunang be lohot di bagasan ngulu ni akka halak Kristeni. Amang inang dongan saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tutu molong aga bisa ada bakko, molong aga bisa ada habit, kebiasaan, ngana maul laho mangubai. Molonga dodepate diulas ada tadok maju salah satu sian nadong nadi turpukon apakah mergabus, apakah manakko, manang parhosom, molonga somal diulahoni ngatung na maul paubahoni. Alainang pe maul paubahon alani Kristus naung tahapur sihai ikon berjuang duhita laho paubahon roha, laho paubahon bakkoi, laho paubahon akka kebiasaani. Dada asa tampil dengan manang asa dipuji jol mahita konsep ni perubahan naneng tapatupa. Dada asa
gabi didok halak kita, halak na berhasil, ala mampu kita mengubah aka paranget tanah orang denggan, gabe denggan. Bukan itu motivasi kita. Alai takasdo di Efesuson di dokon, alani Kristus amanginang. Mulut aja hasu di surat ni Apostol Paulus tuhuria Efesuson, buima tabiring di si konsep na ditawarhon ni Apostol Paulus tuhuriai ima sudi akka pengorbanan ni Kristus, sudi akka pardamaian na pinatupan ni Kristus. Ima nagabe dasor di hita bahwa kita yang menerima Kristus maka porsiai Kristus ekon mangulu di bagasan haib baruan. Jadi perubahan ni amatta sian amana so burjuhia gabi burju itu bukan demi inatta, walaupun sebagian besar mungkin demi inat tanah. Tapi yang paling besar mempengaruhi perubahan seorang bapa adalah karena Kristus. Ikon alani Kristus do perubahani. Asa betul-betul ibana mengakar jala betul-betul ibana sian nasaroha. Perubahan ni sada ina pe dada alani amat tamanang alani akayanakon. Walaupun barangkali juga berpengaruh. Alayak kaina pe boy berubah. Total ibana meninggalhon akka keberadaan na parjului. Alani Kristus. Akana pauso pe akana jujut salah mangalakka. Akana murah tergoda oleh ragam ni akka godaan na di Portibion. Mereka juga dimungkinkan berubah bukan karena diri mereka. Dan alani keras ni na tua-tuana mamicang doho memukul. Tapi kemungkinan untuk berubah dan juga hal yang memotivasi untuk berubah yang paling baik ketika kita mengingat Kristus yang sudah menebus kita. Asa ngulu na barui inangamang bui jupang hita di bagasan Kristus Yesus. Kristus Yesus Tuhatai, dia adalah Allah yang hidup. Allah yang mampu menembus ke dalam hati kita. Dan oleh karenanya di bagasan rohatai tarpatu-patu hataido hai baruon inangamang. Asal ma olo hita. Asal ma radi hita. Asal ma komit hita. Mangului ibana. Mangulahon lomoni rohana. Say jupang do akka hai baruoni di bagasan hita. Alani tabiring majunwaing inangamang tang pola sudi tabuat akka parangi-parangi na di tawarhon di turpukon. Wala tulu pe ta pahebang marhiti jami taon. Na parjulu di ayat 25 di baheni bolok kon hamuma gabusi hatahok kamuma nasitong ganup tudonganna ai ruas do hita sama hita. Menurut hita inangamang isema nagumudang margabus di Portibion bawa manang buru-buru. Parjulu maju husukun akka ina. Isi do godang margabu sinang. Bawa do manang buru-buru. Bawa. Husukun maju akka ama. Akka bawa di son. Isi do nagumudang margabus. Buru. Alai menurut hasil survei memang adong di sada negara di Patupa dengan melibatkan 2.100 orang dewasa. Persentasi yang paling banyak berbohong adalah perempuan. Maaf, inang. Boido mungkin keberatak kita di hasil surveion. Alai tabering maju hasil survei. Didok songonon. Parupuam matulu pulusia persen. Nahia pura-pura marsahit. Asa unang karejo. 30% inangamang. Alay ternyata bawa pe 37%. Hola selisih 2% do. Alay
hampir sarupa persentase ini. Berarti dalam halon pura-pura marsahit asa unang karejo ibe hampir sarupa doh bawa doh buru-buru. Dungi 33% aka parupuan didok diet tua matana, didok diet tu gelengna, tapi 33% makan diam-diam. Sip alai moludungo pagi-pagi nai galeau babasa dang mangan na budarin na. Sebanyak 33% perempuan sip mangan tapi dok mengaku-ngaku ibana diet. Alai anggo bawa 27% ternyata dong dotong bawa. Diet tahun ini alai mangan imana sip. Godang imana mangan di luar. Anggo jabu boy yat tandang mangan. Alai anggo luar dihantam do sudi. Amang inang napatuluhon taringot tu kesetiaan di pasangan didok 37% parupuan olo do berbohong taringot tu pasangan na. Kalian gudu sodang adong inang ate. Tang adong na mengaku. Alai 27% mah bawa tong olo mergabus tu pasangan na. Jadi siano sasit tong hadang apalah dau signifikan angka-angka ni hasil survei. Buru manang bawa rap do talpe mengulahon gabus. Jala hebatna dak dana pe nga ibo to mergabus. Dangadong diajari na tua-tuana, dangadong diajari guruna alai di boto dak dana kino. Margabusian si hadak dana honna. Onma inang amang situasi na taadu pitutu di bagasan ngulutta. Alanido diajari duhita asa tatinggal homma gabusi. Anggo hita halak Batak nang penong kristek kita selalu do 50-50 hita. Muladong di tonga-tonga di punguan kan nang pemilih bendahara mahita ninna. Ise mata pilit dungi lului ma ise mana jujur ima tabay ninna. Jadi mau mga lului bendahara di lului ma na jujur ninna. Alai adong disabba aha ekon nama lo mergabus mainna humas. Eko bodo ipalemes-lemes makataya si majoro hamuna di punguan nami udang adong danana. Isi mana biasa lemes-lemes makataya ini. Jadi selalu do dualisme hita inang amang. Mulu mga lului bendahara hita ekon na jujur. Alay mulu mga lului seksi humas. Baik nama lo makataya inna. Na lemes-lemes mahatana inna. Jala ulu do hita hacitier hatta mulu yototoi. Hale mo lumang ototoy hita, seheli do nita. Hula seheli do pinyototo waktu terpala masang odien. Ali hita seheli pi ototoy laso tapak kulingi benamang ototoy hitai. Dualisme taringot tu na mergabuson. Alaya manginang tabiring ma mulut aja di Yohanes 8 ayat 44 didok Yesus do disi. Nama rama tu sibolis dohamu jala sinakap ni rohani amamuna do naing patupau muna. Si bunuh jolma do ibana sian mulana. Dang tiddang ibana di hasit tongan. Ay dang adong hasit tongan di bagasan rohana. Jukpa di hatahog gabus na di dirina hiyamma di hatahog disi. Ay pargak-gak do ibana jala aman ipargap-gap. Jadi akan alomo rohana mergabus dang Tuhan nagabe ama di ibana. Alai sibolis. Ala sibolisido didok Yesus amani pargap-gap. Amani akka na lomorohana mergabus na memutar balikkan nasitong gabi salah, na salah gabi nasitong. Ra tikita wototoi tikita gabusi dongatai tangapala merasa bersalah hita.
Tapi sasitong na inang amang molo mergabus sita, molo hatatta dang sitong, adong tulu na gabi korban, adong tulu na gabi ruwa, na parjulo diri tasadiri. Ay gabi menek na maruhatta sa sitong nga mergabus sita tuna tahaholongi. Mungkin orang yang kita sayangi tidak sadar kalau dia sedang dibohongi. Tapi kan kita tahu kalau kita sedang berbohong dengan orang yang kita sayangi. Jadi sebenarnya korban pertama dari kebohongan kita adalah diri kita. Napa duahon nagabi sega alang nigabustai ima debata na itaha porsiai. Tadok duhita porsia tu debata, porsia Tuhan Yesus, porsia ditondi porbadia, alani molo adong akka gabus taula secara sengaja jala maul hita morok siani, sebenarnya yang menjadi korban juga adalah debata si tulusada. Dung pe korban ketiga ima akka dongan na tagabusi termasuk maisi akan nataha holongi. Idolana inang amang mungkin kita merasa biasanya berbohong, sudah itu jelma berbohong. Tapi ada kebohongan-kebohongan itu yang memang yang sangat-sangat merusak kehidupan. Ditonga-tongani parsaripeon, ditonga-tongani akka parkarijuan, ditonga-tongani akka punguan. Idolana halak Kristen dibolokkan magabusi. Mulu mergabus si tanah say laon, mubamah. Unang be diulahon gabus. Napaduahon amang inang marhiti turpukon na yung tabereng di ayat 20 naong manakkoy unang be manakko. Mula-mula may bana tangan nai masumarihong uluna asa adong lehonon na tunahurangan. Najulo halak manakko alana adong nasodong do si panganon na. Manakko may bana. Mencuri dengan terpaksa. Ahli yang gunuaing manakko dang alani nasodong si panganon na. Alai asa haru gudang do artana. Jaladung tertakup akka koruptori ditakup KPK tangarung ilana. Didok museno saya difitnah. Jala nang penong putus perkarana inkrah dung haruar ibana seni tangadong ilana naong manakko ibana. Amang inang dicerita Pinocchio taringot tugabus gajang igungna, tapi ini berkaitan juga dengan nama nakko. Kalau tidak ada rasa malu songon akka naniulani akka koruptori totu gabe segama parnguluota. Luar biasa hatani debata apa yang ngotok kita naong manakkoi unang be manakko. Jala didok disi mula-ulau may bana tangan nai masumarihong ngulun asa adong lehonon na tunahurangan. Apakah orang yang mencuri tidak bekerja? Kerja jorotong nasida. Tetapi prinsip keduanya itu yang mereka tidak dapat. Ahamai asa adong lehonon na tunahurangan. Kalau begitu seperti Robin Hood lah, dia mencuri untuk dibagikan kepada orang miskin. Pertanyaannya yang ngamang tak terima do parang ini songon si Robin Hood manakko ibana asadong bagion na tuak kana pugus karena bagaimanapun nama nakkoi tetap do guarna salah. Di bagasan pertikian nuaing nagudangan ina ngamang ke jenis-jenis ni kejahatan nama nakko. Asa hati-hati hita ternyata akka identitas tai na adong di media sosial yang terbuka gudang do halak berusaha untuk mencuri data-data kita itu. Jadi asa manat hita naking hutot terdos ada video adong pura-pura meminjam handphone melalui mengirim paket. Ngasah paket inung tolong dulu serahkan handphone Anda sebentar ke petugas pengirim paket
handphonenya tidak aktif, saya mau menyampaikan sesuatu nina. Ipasahak matu petugas paketon, ternyata petugas paket ini mau mengambil kartu seluler. Jadi dia tadi tutup mabuti makatai, tapi ngejuki buti kartu seluleri, ibu makartu nasian handphone. Tujuannya supaya data yang ada di kartu seluler itu dibuat halak. Jadi inang amang tingkat pencurian dan jenis kejahatan melalui pencurian ini semakin edan, semakin maju. Anggo najulu merdelan iba di siatar, mabiar iba mago dompet niba, mabiar iba mago barang-barang niba. Anggo pencurian sinuaing berkaitan doh digital nama. Alanido dijamotton hita. Akan namanakko, unang bemanakko. Tapi tidak segampang itu menobatkan orang yang mencuri. Dang murah paubahon bakko, molo ngagabi bagian ninguluna, lomo rohana manakko. Karena itu berkaitan dengan mental yang sudah terbentuk bertahun-tahun. Alani dua prinsip na idok ni hatani debata di bagasa tikyon. Tangan nama sumarihon nguluna, marhitin nama ngulay bana, asa adong lehononna tunahurangan. Orang yang mencuri, dia mengambil milik orang lain. Tetapi orang yang bekerja, mangula ibana ringgas, jala marhiti matar pasu-pasu nguluna, asa adong bagionna nang tuakka halakna asing. Napatuluhon inang amang marhiti turpukon diajak duhita, asa dau masyak kita, nasa akar pahit. Halak batak ma saya yakin sangat-sangat suka menyimpan akar pahit di dalam hatinya. Orang Batak sering menyimpan dendam, orang Batak lomodo rohana manipan hosom di bagasan rohana, jala maol ibana mardame. HP molo say totong mian dihita akar pahiti, molo say totong tasip-pasipan akar pahiti inang amang di tonga-tonga ni ngulutta, hita dona susah, hita dona gabi mangai. Idoalana halak nai baru, termasuk masih pai baru ta inang amang, asa unang say totong hita menyimpan akar pahit. Asa unang murah-murah hita ritingon, unang murah-murah muruk doh tarimas, unang songgak-songgak jala unang mangicahi. Segala akar pahiti inang amang naing ma nangit-nangit ta bolokon sian bagasan rohatta. Hiado kami adong kegiatan inang amang sebelum gabi padita kami adong madipatupa pembinaan melepaskan akar pahit. Disuruh mahami maggambar kenangan waktu SD. Ekspresikan melalui gambar ninna. Jadi adong masa halak donganon menggambar, igabar maibana waktu SD sahalakna, igabar akka donganna jajan rame-rame di tempat jajan. Jadi disukun pembimbingon mah. Ini gambar siapa? Na sendirion ninna. Gambar saya, Bu ninna. Ini gambar siapa yang rame-rame? Kawan-kawan saya. Di dia kadongamon nomor pungu-pungon di kantin sekolah. Jadi kamu, saya enggak di kantin, saya enggak ada uang untuk jajan. Dan ternyata inang amang pengaruh ketika orang tuanya sangat ketat tentang memberi jajan, tu anak no dega berang bui mana jajan, ibereng-bereng ibana terus dongan non jajan, dung gabe calo padita ibana, dia menjadi orang yang sangat-sangat boros. Setelah dia punya penghasilan sendiri, setelah dia punya uang sendiri, balas dendam maibana. Nah julu autiki SD dang bui jajan. Sonari dong adong hepeng na gabining jajan ibana terus. Inang amang na tuani do ibana bertemu dengan pembimbing yang mampu melepaskan akar pahiti sian bagasan nguluna. Diajari maibana berdamailah dengan masa lalumu. Mungkin orang tuamu tidak memberi kamu jajan bukan sengaja untuk membuat kamu tidak bisa seperti kawan-kawanmu. Ale memang alana swadong do.
Asa adong pakemu uang sekolah. Diajari may bana berdamai dohot masa laluna. Diajari may bana melepaskan akar pahiti. Dan setelah dia dinyatakan sembuh, ngabui bibana mamakke hepeng ngadinggan satu sonari. Jadi mulu adong akka ibu-ibu di sana suka boros, tang ibu tu mamakke hepeng, jangan-jangan ada akar pahitnya di masa lalu. Kalau ada segala sesuatu yang kita kerjakan mungkin yang tidak kita harapkan ada dalam diri kita, jangan-jangan itu adalah akar pahit di masa lalu inangamang. Itu alana berdamailah dengan dirimu. Dau maka akar pahiti siak kita inangamang. Asabuhi tagabi berkat. Asabuhi tamardami. Jala memuji pasangap pendebata di bagasan lasni roha. Amin martangi yang mahita. Puji-pujian madihuali Tuhan. Mauliate di hatam nong saha di tonga-tongani par minggu nami sadarion. Di bagasan Kristus Yesus topama rohanai baru di bagasan ngulu nami. Pergugui mahami Tuhan mananggali nasa bakko-bakko nalilingi asa terparangi hok kami paranginai baru di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Asa hupadau hamima huboloko kami ma kapargabuson asa unang be hami manakko jala asa unang be hupeop hami akar pahit di bagasan ngulu nami marhiteima tarida ali Tuhan hai baruon di patupaho di bagasan ngulu nami ganuk marsada-sada ajari mahami Tuhan mangulahon hatam pergugui hami jala pauli maroha dot pikiran nami sian bagasan asat jupang akahai barwoni di bagasan ngulu nami. Ali Tuhan di bata hutangnya ko kami sudi akka ulaun nami Tuhan, sudi akka keluarga nami, sudi akka perdalanan nami, akka sita-sita ni roha nami. Huili ko kami tu adopanmu Tuhan di bagas coromon. Asalehom ma hagabiyo diakan naniula nami. Majadi Tuhan naniula ni tangan do naniula ni pikiran nami. Nangaka keluarga nami ganuk mersada-sada. Ramoti hami Tuhan. Pasada totok kami diaka rumah tangga nami. Dohot diaka keluarga nami. Ramoti hami Tuhan. Dohot pinopar nami i. Asa totong nasida di bagasan asini roham. Songonima ali Jahuba Tuhan nami nang diaka sita-sita ni roha nami. Di botohodo Tuhan akan nauli na dinggan na somaralo tulomo ni roham akan na huparsita hami i. Urupi hami asa tukgugu nami madungdungi. Sasahat hami tu akan na sinita ni roha nami. Terlubi kasita-sita ni roha na kenakon nami kapahop po nami. Asabui Tuhan tulusi marhiti pangurupionmu. Tuhan lehom ma hahipason, lehom ma gugu, lehom magajang ni umur di hami salhut na. Ala macay ulido Tuhan aka pabahenamu, aka silihol-lehommu di hami di tonga-tonga ni ngulu nami. Alay molo dilihok ko di hami hahipason, dilihok ko di hami gugu doh gajang ni umur, huhukma ho rap dohot hami maniroy ngulu nami. Asa dinanilihommu di hami hahipason gajang ni umuri dohot gugu, akalomu ni roham ma Tuhan nahupatu pahami. Ali Tuhan di bata, ditikyon martangi yang hami Tuhan, di ruas di huriam namarsi taonon, di keluarga besar Tubing, di namarujung ngulu inanahin holongan nasida, opung Nicholas Boru, Simanjuntak, Sianwik, Bethlehem. Tuhan apuli ma keluarga namarsi taonon, terlumubi amanami, amang Tubing, opung Nicholas Doli, dohok sudia kapinopar natahe, di paninggalhon ni inanami i. Apul-apul hagugoon na siya kuima Tuhan lehonom mo di tonga-tonga ni keluarga na marsitaunon. Songonima li Jahuba Tuhan nami utangnya ko kami akaruas muna di bagasan parsahiton. Sayhoma Tuhan na mga lehon hahipason. Di inang opong elo buru tobing wik Jericho pemulihan di tonga ni bagas
Inang nyonya sintua pardidi boru si manjuntak sian wik Bethesda na pemulihan nuai ngali Tuhan di tongan ibagas. Amang si manjuntak sian wik Bethesda na dirawat di rumah sakit Batam. Santriawan menalu sian wik Nazaret na marsahit di tongan ibagas na. Songoninang inang opung Mona Lisa boru nenggulan sian wik kana na marsahit di rumah sakit Advent. Dohot inang opung Indra boru Arwan na dirawat di rumah sakit Bunda Tamrin. Ali Tuhan marasini roha moho di akar ruas muna marsahit nang akana di rumah sakit songoni nang di pemulihan di tongani bagas nabi. Marasini roha ho Tuhan mangalihon gugurut hahi pason. Lehom ma Tuhan hama malum niaka sahit diaka na marsahit. Pujiun nami moho mulu dilihoko hahi pasoni diaka ruas muna marsahiti. Jala bui mamusi akar ruas mu Tuhan menguruti akka ulaun. Rak marsaur muse dohot hami di tonga-tongan ibagas coromon tua katikin anengro. Secara khusus Tuhan huamola teho kami nang aka program naneng merdalan di bagasan mingguon do di bagasan tahunon pasu-pasu me Tuhan. Di kegiatan di aka perayaan 17 Agustus naneng patupon nami dari Sabtuon. Sailehom madihami Tuhan lasni roha patupahoni. Asa tutu sidutu spirit kemerdekaan. Boy ali Tuhan totong mangulu di bagasan hami. Songon bangso nang merdeka hami. Asa melua hami tutusian parhatu banoni. Asa gabi negara na merdeka si tutu hami. Jala negara na dame maduma. Jala totong mangargahon kemerdekaan di tonga-tonga ningulu nami. Ali Tuhan Jehovah di batama nami nang songonima akka ulaw nami sa mingguon. Homa Tuhan nama masu-masu hami. Urupi hami totong. Yaka ruasmu parhaladom nang pasahaton akka pilihan na hamulateon na tua dopanmu say homa Tuhan na majalui jala say homa na masu-masui pasu-pasu homa sikak niya ka las ni roha dia ka tangan nang pasahaton akka pilihan dot hamulateon na tuhuriamon jala pasu-pasu hami sudi Tuhan akan subuhi dope pasahaton akka hamulateon nami anggiat tuk tanggung jawabi patupon nami Tuhan Allah hutadahami do debata pardenggan basah do dengolu nami. Mauliate madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus tangihom matangi yang namion. Amin. Ta papunguma pilihat tatujulo huhu mahita maredde.
tatangi akom mapilian na tapapungon, martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di culum. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasiak kami pilihanon, pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga ni huriam doho di portivion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dusa nami songop panisanami di dusa ni dongan na mardu satu hami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaurhom madamena tu todim. Tapai mama stokin na manginang, unang pitor mulak kita, aladong do di patupa huriata, lelang kor, sian ina wik Jericho. Sabar hita inang amang, hok maju hita di hudulata. Tolong pintu dikunci. Please, pintu dikunci please. Kita mau dengarkan inang wik Jericho Markor. Pinasaha matu panitia, pinasaha matu ina Jericho. Cek cek ada. Selamat hari Minggu madita manginang. Songona lemas do wering mangalusi. Selamat hari Minggu madita. Mulai tema. Jadi mangaradi ma pengwankur ina Jericho songona bagak do seragam munawbah. Persiapan matang do teh. Olam membegi be hita nga lasroanya kainaon nak pulator keluar hita.
Teman-teman seksi dana tolong dibantu untuk pencatatan, penerimaan, dan pembukuan seksi dana. Seksi dana. Baik, kamu Mainang. Stop, Ade. Stop. Songo na baga, do suara muna ba. Dihita ruas ni AKBP Manuel. Ngatabi ginakin kursian punguan wek ina Jericho. Isen nomor 7 maita. 5.000 pebo do kan? 10.000 pebo ya teh. Marsudu maita. Ya, pete. Asiregar 100.000. Keluarga Asiregar baru turnip 100.000 rupiah. Sian Wek Jericho. Ise, adong kope? Oh, pembina deh. Odo las niroha te memereng pembina namion. Siak kami keluarga Sianipar Boru Siregar ala wek ni ketua mun teh. Itu teh. Iya. Siak kami 500.000. Iya. 500.000 rupiah. Sian keluarga Sianipar. Adong kope, adong martudu. Oh iya. Dak pola lo jap ya, dak pola wah. Sian keluarga Manulang Boru Sibarani Sian Getsemani. Oh Syaturi ya. Nyonya Manulang Boru Syaturi 100.000 rupiah Getsemani. Siapudi majo teh ijoloi parpudi manon.
Sian Hami keluarga SP Tambunan Buru Panjaitan Rp100.000. Iya, keluarga SP Tambunan Buru Panjaitan Rp100.000. Sian Wek Jericho, ada kobe? Oh, kamu. Kamu ada kong. Kamu masa ibu ke Iya, sian keluarga Opung Tiu Boru Hutapea. Gudang gua apa itu? Rp200.000. Cash, iya, melate. Adong kobe, lain mah. Sia kami keluarga B Pangaribuan Boru Guru Singa Sian Jericho 120 masa kami. Iya, mulai teh Rp150.000. Oh 120 dulu. Oh iya 120. Salah membegau. Baik mainang. Sian Hami Nyonya 5 juta Opung Clara 100. Iya, Rp100.000 Opung Clara. Adong kobe. Julu marindi maju teh. Adong ko tulu lagu alakon. Baik mah itu. Lanjut temak, ini ada guru tay. Bah, isi dua HP. Tadi ada target. Ada 10 juta. Itu. Baik mah. Rohatabe asa matua be kita
Iya, martoba maju ita. Unang tortua itu. Ala godang pangidon niya karuas. Jolo marede join na salinay sa rohamin na. Ade. Boleh ka sa danay? Manang dua nai mah? Diskusi maju. Bodoh leleng. Nah seorang marminggu lewat jam sada. Pagi nak boy mak. Narung dari luar kepala. Ada dua lagi lagu. Dua naik. Dang, membuat hepeng nak. Oh betapa sungguh mulia kasih dan anugerahnya yang kudus. Dialah sang penebus dosa kita, dialah terang hidup ini. Pujilah dia, pujilah selalu. Stop. Sepanjang jalan. Stop aja deh. Sana karuas. Martu dudo nambur kod pante jeda. I love you. I give you only 100. I love you. Only 100. Oke, thank you. Terima kasih Nemburuku, sehat-sehat ya. Selamat ulang tahun Nemburu ya. Ulang tahun ke-84. Ya, puji syukur ya. Oke, ada yang lain? Iya, maka inaon baru si Jawa. Terus do martudon. Konadong isen mangalelang ate nang. Ate, dokoma. Cauti pe ya, ngabalgay. Yan, inatan ni situasi topul. Baru si Jawa 100.000. Ya, martoba maju ita jo. Sosongon ma, songon namburon. Inangon baru si jabat kan ido. Walu pulau pak, ano mama makatai padua teh. Kamu makatai padua dah. Ada itu, bajo. Terima kasih dari keluarga Nyonya Pangaribuan Boru Selitonga. Nggak banyak ya, semoga jadi berkat. 200.000 aja. 200.000 rupiah. 200.000. Molo au tujuh lu. Adong ko na berengon. Adong ko te siya kamu sian kas. Adong. Adong kamu mak, adong kamu. Ketua katanya, ketua. Halo, terakhir mamu. Ali sada-sada mamu teh. Bah, isi man doa. Iya, iya. Dari tim Natobing 100.000 rupiah. Iya. 100.000 rupiah, catat ya. Nah, molo cash itu sama itu. Molo belum kan tunggu habis lagu kedua. Lagu kedua
Dari keluarga Tobing, Situ Bortorus, 200.000. 200.000. 200.000. Tepuk tangan 200.000. Ada ngope? Oh, ketua hari Kamis buat do. Itu. Baik maju teh. Ikut congona ber kau senyum. 5.000 pergi jalo do. Dak pola mah hilang. Udah ke depan. Oh, itu? Udah. Ini enggak. Oke. Sian kasma. Isedo mikon. Tu ketua mah? Bendara. Adong ko sian itu. Adong sakito. Dang. Jadi mau lihat tema di Amang Doina, nama ngelean partisipasi untuk mengalelang Kurnami. Jadi sian hami ina uek Jericho adong dosautik sejumlah 500.000 rupiah. 500.000 rupiah sian kas punguan ina uek Jericho. Ade, jadi maret mah manang adong martudu amu. Iya, sada tong. Alai risu dia deh. 5.000 bayi jalo dah, nak pula mailamu. Sian keluarga Sintua SF Hutapea Berulimbong 200.000 rupiah. 200.000 rupiah. Sian keluarga Hutapea Berulimbong. Adong kopiamu? Dang adong be, songon ila mau bereng. Ina mah. Sian ninang adong. Baik menang. Opung Florencia 100.000 rupiah. Baik mak, tapi gimana teh? Merit deh. Oh langsung, cash. Oh, sian Nora Simanjun tuh berapa? 200.000 rupiah. Dan anugerahnya yang kudus, dialah sang penebus dosa kita, dialah terang hidup ini. Pujilah dia, pujilah selalu sepanjang jalan hidupmu. Dialah Yesus Tuhan, sahabat sejati. Hanyalah Dia Tuhan dan sahabat.
dan merdu baginya. Sambutlah hari ini, hari indah bagimu, karena kasih-Nya hari esok pasti ceria. Karena kasih-Nya hari esok pasti ceria, pasti ceria. Iya, mulai tema martabak maju kita. Jadi ya, dong. Foto-foto aja. Marfoto majamu, marfoto. Ini dia tukang foto. Foto kamu jo asa masuk tuah. Paro, foto dulu Paro. Oh semua ke depan. Iya semua. Sini Mak Kyo. Manggil supaya difoto. Dok mak, udah? Mana foto? Dok do inang kan? Inang pandita do amang. Iya, ayo Iya. Nang. Foto. Ayo Nang. Ayo lah Nang. Oh iya pembina. Laku tu jolong. Dot keluarga ibu itu. Gak apa-apa lah. Biar ada kenang-kenangan. Tiga, 4, 3, 3.